Олохпор баһаам элбэх ойуулар Барытын биирдэ кыайан эппэппин Барбат гына иҥэн хатаммыттар Сүрэх уонна өйүк ардыгар уйаламмыттар Ол эрээри көрүстэрбит эрэ күөдьүйэ Дьылҕабыт күндү сырдык кутата Сирдэр кэрчигэ суох дьолбут бэлэҕэ Саныырга үчүгэй, саныырга үчүгэй, үчүгэй. Дьэ бу кэллим, хомустаахпар, хомустаах биир эмиэ биллэр оҕус ыалыгар. Ой, ааны хатаарым буоллар. Бүгүн оттон Үчүгэй Хомустаахха кэллэххэ бу барыта ийэбин ийэбин санатар, дьиэбин санатар уһун барыта ыстык баҕайы бу хатыы ой маны хатан Кырбаһааҥкын Михаил Михайлович диэн оттон урукку кэмнэргэ ыһыахтарга оһуокай этэн, олоҥхолоон, уонна алгыс этэн ыһыахтарга, хомустаах ыһыахтарыгар алгыс этэн кэлбиккин, онон оттон кини оттон кэлэр үйэлэргэ, кэскиллэргэ, оҕолорго дьон бары билэллэрин курдук, мин киниэхэ бүгүн бу ыалдьыттыы кэллим, устаары Чугастык билсиһээри бу манан бэс чагдарааҕын аһаа да үчүгэйбит. Бу буоллаҕына бииргэ үөрэммит дьүөгэм Оксана Панкратьевна дьиэтэ турар. Мантан көрдөххө бурдук балыыһа балыыһа района диэн буолар. Сарбаһаакын Михаил Михайлович диэн 1946 сыллаахха Таастаах нэһилиэгин Дьуолума диэн сиргэ Төрөөбүтүм. Ийэм Новгородова Варвара Петровна диэн кэнники мин аҕабар кэргэн таххаммын кырбаһаан кэнэ диэниттэн аатын уларыттарбыт этэ. Эдэр сылдьан өллүк ыарыытыгар ыалдьан мин түөрт саастаах өлбүтэ. Аҕам буллаҕына Таастаах тиэрмэ холкуоска Таастаахха булчутунан үлэлээбитэ. Оттон билиҥҥинэн кадровай булчут буоллаҕа дии. Ол саҕана наар булка үлэлээн сылдьыбыта. Кэнники уус буолан уһанар идэлэнэн ууһунан үлэлээбитэ. Маска да, тимиргэ да барытыгар уһанар этэ. Уонна оттон ийэм аймахтарыттан Новгородов Петр Евсеевич диэн оҕонньор баар этэ, эмээхсинэ эрдэ өлбүтэ, мин оҕо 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 эрдэхпинэ. Онтон аҕам төрөппүттэриттэн Ирина Михайловна Кырбаһааҥкина диэн баар этэ. Бу Нам совхоз, ээ Нам улууһун бастакы герой ийэтэ, элбэх оҕолору төрөппүт киһи. Уоннаттан мин сэттэ уолун мин аҕам бииргэ төрөөбүттэрин барыларын көрбүтүм. Кини төрөппүт оҕолоро уонча эбиттэр. Онтон икки уол сэриигэ баран өлбүт. Уоса алта уол сэриигэ сэриигэ кыттыбыт үһү. Уонна түөрт түөрт Уонна да иһин барытын мин үчүгэйдик кырдьык билбэппин. Онтон Таастаахха алдьархайдаах үчүгэй ыһыахтар буолаллар этэ. Мин оҕо сылдьаммын эрэ онно кыһыллыбытым, олох кыра сылдьан үчүгэйдик өйдөөбөппүн, эһэбин ол Новгородов Бүөтүрү батыһа сылдьан оһуохайдыыллар этэ, кымыс иһэллэр этэ. Онно оһуохайдыы сирдэригэр кил эрэ ортотугар туруоран кэбиһэллэр этэ. Ону дьоммун көрө сатыыбын да биир да киһини таба көрбөппүн. Аллахай көрдөөх баҕайы, күргүөмнээх баҕайы оһуохай буолар этэ, үрдүк трибуналаахтар этэ, аллахай сибэкки бөҕө үүнэр этэ, киһи сүөһү бөҕө кэлии-барыы бөҕө, тоҕо саҕана массыына игин суох барыта оҕус, ат көлө, онно сылдьалларын өйдүүбүн. Уонна ол хайдах оһуохайдаабыттарын, хайдах алгыс эппиттэрин, кимнээх эппиттэрин олох билбэппин. Таас уонна наар тыаҕа олорбутум, инньэ гынан ыһыахтарга да сылдьыбат этим. Онтон биэһин үс-түөрт сыллардаах диэки буолуо, Бартыһаан оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим. Уонна бу Хомустаахха биэһин түөрт сыллаахтан ылата этэ манна баарбын, олоробун. Кэнники дьоһум, дьонум көһөн киирбиттэрэ биэһин алта сыллар диэки. Онтон дьэ онтон ылата дьэ манна олорбутум. Дьиҥинэн баттыһааҥҥа көһөн киирбиттэрэ буоллар оттон үөрэнэрбэр, сылдьарбар үчүгэй буолуо этэ. Ону бу наар хомустаахта иһиллэн кыра кылаастан ылата. Бу наар сатыы хомустаахта иһэтти биэрэстэни кыһыннары, саастары, күһүннэри, сайыннары барытын сатыы хааман үөрэммиппит ол саҕана усулуобуйата оннук этэ. Үөрэнэргэ син аныгы олох буоллаҕа дии, ол былыргы сэрии саҕанааҕыны курдук буолбатах буоллаҕа дии. Ол да буоллар бу бэйэм санаабар ыараханнык үөрэммитим, сатыы сылдьар буолан үөрэхпэр наһаа мөлтөҕө суох этим. Мин оччо хаалбатаҕым, алта уону сыллардаах ахсыһы бүтэрбитим, онтон училищеҕа киирбитим. Училищены бүтэрэн баран идэ ылан тыраахтарыыстаабытым, түөрт сыл, отучча сыл үлэлээтим тыраахтарга, сыбаарсыгынан эҥин араас үлэҕэ барытыгар сырыттым уонна кэнники сэттэ уону сыллардаахха киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнии үөрэнэ үлэлии-үлэлии үөрэнэммин бу Хомустаах оскуолатын орто оскуолатын уон биир кылааһы бүтэрбитим. Ол кэнниттэн учууталларым, үөрэппит учууталларым Барашков Иван Иванович, бу Тимофеев Сэмэн Никитич, үһүн курдук дьоннор уонна эдэр учууталлар бааллар этэ, өссө миигиннээҕэр да балыс быһыылаахтар этэ. Дьэ үөрэххэ киирбэккин да Михаил Михайлович вузка киирэн үөрэн дииллэр. Агитациялыы сатаабыттара тоҕо саҕана кэргэннээх этим, оҕолордоох этим, бэйэм идэлээхпин, кэмиэ да сөптөөх идэ баар, бэйэм туохпар сөптөөх үөрэх баар буолла, дьонтон хаалсыбатым. Онон дьэ ол үрдүк үөрэххэ аны киирэн сааһыран баран үөрэнэн улаханы тугу даҕаны дьэ туһамматым, туһалаабатым да буолуо диэммин барбатаҕым. Уоннаттан алгыс туһунан тугу кэпсиэххэ сөп эбитэ буолла. Дьэ, оҕо иһиллэн, ол алгыһы улаханнык билбэппин, Хомустаахха кэлэн баран ыһыахтарга иһиллэр этим. Бастакы ыһыахпын бу детсад ити турар сирин таһынан Колеһап Уйбаан диэн сэрии бэтэрээнэ олоро сылдьыбыта. Ол онно табаарыһым баар этэ, бу Хомустаах оҕолорун билэр этим. Ол дьиэтин таһынан бу Капыһаанкин Ыстапаан Иванович оруобуна дьиэтин иннинэн ыһыахтыыр сир баар этэ ойуурга. Ыһыахтыыр сир буолта кэнники. Ол ыһыахтарга иһиллэр этим уонна били ыраах олорор эҥин да буоламмын буолуо, куруук хойутаан кэлэр этим куоттаран инньэ гынан ол ыһыахтарын алгысчыттарын эҥин баттаспатаҕым. Уонна биһи кэммитигэр оттон ол алгысчыт даҕаны почти суох этэ. Дьэ мин бу кэнники өйдүүрбүнэн бу Чугастааҕыга диэри бу пилорама таһыгар ити аһыахтыыр сир баар. Сэргэлэрэ билигин да тураллар. Итиннэ ити хаҥа тэриллибитэ ол саҕана. Ол онно иһиллэр этим. Онно даҕаны алгыстыыр киһини оччо көрбөтөҕүм. Только уот оттоллор, син биир сиэри-туому тутуһаллар. Только ол маннык диэн алгыстыыр дьону кырдьык көрбөтөҕүм. Арай бэйэм билэрбинэн уонна дьон да кэпсээнинэн Номолҕо оҕонньор диэн баар этэ Колеһов Михаил Петрович диэн этэ быһыыта бадаҕа. Ол оҕонньору көрөбүн, ол оҕонньор мин аҕабар куруук сылдьар этэ, куруук ырыа ыллыыр этэ, хайаан да кини куруук ырыатын ыллыы сылдьар. Уонна дьон кэпсээнинэн бу Хомустаахха саамай ырыаһыт, олоҥхоһут киһи дииллэр этэ. Дьэ уонна ол мин баҕабар сылдьан оҕонньоттор игин муһуннахтарына ырыа ыллыыр этэ уонна саамай бүтэһигин 70 сыллардаахха 70 дьэ иккигин сыллар диэки буолуо ол кэнниттэн оҕонньор эрэйдээх анараа дойдуга бараахтаабыта ол ыһыахтыыр кэмҥэ эмиэ хойутаан тиийдэҕим дии Табаҕар алгыстаабыта да буолуо, ону көрбөтөҕүм. Туолка олоппостоох этэ, талах, маннык талах олоппос. Ол онно олорон эрэ ойуурга итиннэ суол кытыытыгар олоҥхолуу ыллыы олорор этэ. Ону эрдэттэн билэр оҕонньорум буолан маска аттыгар кэлэммин маска өйөнөн туран истибитэ буоллум. Ол саҕана сахалыы ырыалары дьэ буоруйан ис хоһоонун олох сатаан истибэппин. Аны туран оҕонньор таһынан дьон бөҕө хаамса сылдьаллар, кэлии-барыы бөҕө. Ким даҕаны оҕонньорго вниманиетын уурбат, иһиллээбэт курдук. Онтон мин иһиллии сатаан бараммын тугу да өйдөөбөтөҕүм, бара хааллаҕым дии. Ол кэнниттэн оҕонньор эрэйдээх өлбүт сураҕын истибитим. Билигин ити Кубалаахха сытар уонна бастаан Хомустаахха кэлэрбэр бу мин дьиэм таһыгар ыстаарыһа эмээххин олорбута, балаҕаннаах этэ, улахан баҕайы, иннигэр ампаардаах. Дьэ онно элбэх дьуккаах ыал буолан бу кырдьаҕастарын, Хомустаах кырдьаҕастарын кытта бииргэ олорбутум. Ити Аһаараптары, Колесовтары эҥин, Оконешниковтары Ол аҕаны оҕонньоттор мин оҕонньорум ээ мин аҕам ол ээ уһанар игин дьарыктаах буолан бары билэллэр, бары сылдьаллар этэ. Наһаа үчүгэй оҕонньоттор этэ, дьонноро даҕаны ол саҕана үчүгэй дьоннор этэ. Кырдьаҕастары хомустаах кырдьаҕастарын, урукку кырдьаҕастарын то барытын да буолбата ол мин мин иннинээҕилэри хантан билээхтиэхпиний? Мин бэйэм периодтарбын көрсүбүт дьоннорбун Кырдьаҕастарбын наһаа үчүгэйдик саныыбын. Сүрдээх үчүгэйдэр, миэхэ да сыһыаннара үчүгэйдэр этэ, ол аҕабын билэр да буоланнар уолбут дииллэр этэ. Ол курдук бэйэм даҕаны дьоҥҥо эмиэ кинилэр курдук эмиэ үллэн сыһыаннаһан онно олох төрүкү олохтоох киһи курдукпун. Ол таастааҕы өссө дэлби умнан кэбистим, оҕо эрдэхпинэ ол билэр дьоннорбун Бэйэм оттон бэйэм дьонум буоллаҕа дии эмиэ. Онон хайаларын даҕаны атааннаабаппын. Таастаахха төрөөбүтүм да иһин, Хомустааҕы эмиэ төрөөбүт сирим курдук, дойдум курдук саныыбын. Оннук оннук үлэлээн да кэллим, олорон да кэллим. Оҕолорум даҕаны оннук олороллор. Онтон Алгыс туһунан кэпсиир буоллахха, дьэ мин кырдьык бу Хомустаахха эдэр сааспыттан чэ почти сааһыран да баран диэххэ сөп, эдэр уопсайынан эдэр эрдэхпиттэн буоллаҕа диэххэ сөп. 80 сыллар диэки алгыстаабытым. Ол саҕана алгыс диэн уот оттоллор этэ, дьоннор син алгыстыыллар быһыылаах этэ уонна мин өйдүүрбүнэн Околоко Боппуонньаны куруук алгыстаталлар этэ. Манна биригэдьиирдии, сэбиэттиигин сылдьыбыт киһи ол алгыстарын истэр этим. Кини харса суох алгыстаан ыһыахтарын үчүгэйдик тэрийэр этэ. Онно биир кэмҥэ 80 сыллар диэки Оппуонньабыт ыһыах кэмигэр кэлбэтэ, туохха да тардылынна да, ханна да барбыт дуу, ыалдьыбыт дуу ким да билбэтэ. Хойутааһын буолла, ыксал буолла, ол кэмҥэ да кулуупка игин кэнсиэргэ игин онно-манна иһин кыттар буоллаҕым дии требование даҕаны ол саҕана оннук этэ. Эн үлэһит буоллуҥ, хайаан даҕаны туохха эмэ кыттыахтааххын диэн. Ол курдук сырыттахпына этэ, алгыстыыр киһи олох ол саҕана өллөхөй көстүбэт эмиэ. Кырдьаҕастар даҕаны мээнэ мээнэ алгыстаабаттар. Аһаҕына ыкса буолбутугар дьэ миигин алгыстаа диэтилэр. Дьэ мух-мах бардым, хайдах гыныах баҕайыбыный мероприятие бөҕө баар. Ол аһаҕына культура үлэһиттэрэ Александра Ильинична Колесова уонна ити Новгородова Валентина Николаевна быһыылаахтар этэ. Тоҕо көрдөһөннөр үүйэ-хаайа тутаннар. Онно ким Лаврентьев Уйбаан алгысчыты киллэрээри дуу, үлэлээри быһыылаах дьэ мин санаабар. Аттаах этэ, сахалыы таҥастаах этэ үчүгэй баҕайы, үлэмнэммиттэр аҕай этэ. Ол таҥаһын устан ыланнар миэхэ кэтэрдэн кэбистилэр сахалыы таҥаһы. Дьэ уонна туох таһыгар, түһүлгэ таһыгар таһаараннар аты аты батыһыннаран аны Лаврентий Уйбаан сиэтэ иһэллэр. Дьэ арыаллаата уонна ол ханта кэлиэ биһиги оһоҕоно маннык Билиҥҥи курдук батыһын оҕолору батыһыннараннар иҥниннэр туохтуур туохтара суох этэ. Дьэ хайдах тыл этиэх баҕа хайдах алгыстыахтаах баҕайыбыный диэн дьэ санаа баҕа түстүм ыксал буолла диэттэн хаһан даҕаны алгыс. Олох оҕо эрдэхпинэ аҕам булчут диэн ахтыбытым онно эһэ өлөрөн аҕалбыттара. Ол эһэҕэ Атылааһап Уйбаан оҕонньор диэн оҕонньор баар этэ. Атылааһап Ньукулай Уйбаанабыс диэн сэрии бэтэрээнэ киһи биригэдьиирдии иҥэн сылдьыбыта, кутукка олорбуппут. Муоча диэн кэргэннээх этэ, ол аҕата этэ. Ол аҕата арай дьэ таһырдьаттан киирэн кэллэ, үөрбүт-көппүт бөҕө, настырыанньа бөҕө, эмээхсинигэр бирикээс биэрдэ. Дьэ дьоннорбут бултаан кэлбиттэр, дьэ алаадьыта быһар, саламаатта быһар диэтэ. Эмээхсин соһуйуу бөҕөнү соһуйда. Бай ол эһэ хайдах ону эрдэттэн эппэтэххэ тиийдэ. Онно оҕонньор кыыһырыах курдук гынна. Кырдьаҕас киһи буолан баран хайдах сиирэ тугун билбэккин. Дьэ Аста да хабаас диэн буолла. Онтон онтон дьэ өйдөөтүлэр быһыылаах маасыттар дьэ сүүрүү-көтүү буолла, бурдук булаҕаларын алаайа оҥордулар, саламаат буһардылар түргэн баҕайытык. Оҕонньор ол алаайытын ылан дьэ уоһун уотун көмүлүөк оһуотун тигинэччи оттон баран дьэ алгыс алгаата, байанайы алҕаата быһыылаах. Ол саҕана мин олох оҕо оскуолаҕа киирэ илик оҕо этим. Дьэ бастакы алгысчыт диэни онно көрбүтүм. Эртиэ. Ол бултаабыттары, ол алгыстаабыттары. Ол кэнниттэн эһэм оҕонньор куруук батыһыннара сылдьар идэлээх этэ миигин. Ээ биирдэ батыһыннара сылдьан эбэҕэ эбэттэн кэлэн баран сайылыкка дьиэбитигэр баран истэхпитинэ биир өтөхтөөх сиргэ кэллибит. Онно эһэм «Чэ тукаам манна тохтоо, мин ол өтөххө бара сылдьыам» диэтэ. Ону көрө сатаатым өтөх суох, арай биир сэргэ турар, суолтан иһэн тэйиччи соҕус. Эһэм онно барда. Мин туран хааллаҕым дии суолга, ханна да барыма, мэниктээмэ диэн маан тугура. Онно сэргэҕэ тиийэн тугу эрэ ботугураата уонна сэргэттэн тугу эрэ ылла. Онтон ол кэнниттэн бардахпыт ити токоомбордубут дьиэбитигэр да. Баран иһэн ыйыттым. Эһээ ити эн сэргэни кытта туохха тугу көрсөттүҥ тугу ыллын диэбиппин. Оттон ити эдьиийиҥ күүһэ ыалдьа сылдьар буолбат да. Ол ону эмтээри сэргэттэн эм көрдөһөн ыллым диэбитэ. Иккис алгыспын онно көрбүтүм. Только ол тугу диэн эппиттэрин истибэтэҕим. Дьэ ол ол да сылгыстаабыттарыттан онтон туохтааммын тэптэрэн да быһыылаах. Уонна иһин кыратык сүбэлээбиттэрэ. Алгыстыыргар айылҕаҥ туһунан айылҕаҕыттан көрдөс көрдөһөн баран хайаан да уокка сүгүрүй иҥин диэн иһин алгыс хайдах буолуохтааҕын син өйдөөн хаалбыппын быһыылаах. Оҕордук уот оттон баран дьэ оҕордо алгыстаан уоппун алгыстаабыта буолан тугу сатыырбынан билэрбинэн алгыстаабыта буолан син ыһыаҕар ыйбыппыт. Дьэ ол кэнниттэн алгысчыт оҥоһуннулар. Оҥоһуннулар. Аны туран сиэри-туому игин олох билбэппин. Ээ Ол кэнниттэн ол мин эрэ буолуо да, биһи курдук эдэр дьоннору алгыстатар буолбуттара. Оннооҕор сорох дьыл иккилии-үстүү буолан оннооҕор алгыыр этибит, алгыы сылдьыбыппыт. Ол дьоннорум мин билигин ахтыбаппын. Биллэр дьоннор кэнники таалгыттар үһүн культура үлэһиттэрэ буолбут дьоннор. Онтон мин бэйэм дьэ ол кэмтэн ылата ити алгысчыт аатыра сылдьабын. Гынан баран алгысчыппын, дьэ оннук улахан алгысчыппын диэн санаабаппын. Тугу сатыырбын, тугу кыайарбын алгыстыыр буоллаҕым дии. Ол курдук ата ити кырдьаҕастар ыһыахтарыгар алгыыр этим. Уопсай ыһыахтарга алҕаабытым уонна өйдөөн хаалбытым диэн Кыайыы биэһин биэс сылыгар Бөтүрүөп Иннокентий Николаевич Кыайыы күнэ аһыллыытыгар бу Кыайыы болуоссатыгар уот оттон алҕаабыта. Онтон ыһыахха миигин алҕаппыттара. Онно алҕаабытым. Ол кэнниттэн алҕаан баран тахсан истэхпинэ, арай хаһыы иһилиннэ, оо, туруйалар кэллилэр, туруйалар кэллилэр диэн. Онно көрбүтүм, туруйалар арай кэлэн түһүлгэни эргийэ сылдьаллар эбит. Эн иккитэ үстэ эргийдилэр быһыылаах, эргийэн маҕан барбыттан. Сүрдээн дьиктиргээбитим. Табаҕар түмэлтэ буолуо, ону мин аҕалбытым диэн этэр кыах суох. Уопсайынан оттон сэрии олох кыһалҕата онно оруобуна сөп түбэһэн оннук түбэлтэ буола хаалбытын манна сылдьыбыт дьоннор өйдөөн-санаан хаалбыттара баар буолуо дии саныыбын. Ах кэнники ахтыахтара даҕаны дии саныыбын. Дьэ оннук. Уонна тугу элбэҕи этиэхпиний Бүтэһиккин хаһан алгыстаабыккыный? Ханна? Хаһан? Бүтэһиккин хаһан алгыстаабыккыный? Хаһан да? Бүтэһигин да? Ээ, саамай бүтэһигин. Бу 2010 сыллардаах эҥин диэки буолла. Ээ, онно да кырдьаҕастар ыһыахтарыгар алгыстаабытым. Маннааҕы ыһыахха олох көрдөһөллөр ахай этэ. Олох санаам буолбат, сүрдээх ыарахан ити алгыстыыр, алгысчыт диэн дьиҥинэн оттон ити былыргы ойууннары, ити олоҥхоһуттары үһүн кытта тэҥнээх киһи. Улаханнык нэһилиэккэ убаастанар дьоннор эрэ алгыыллар сөптөө. Мин оннук саныыбын уонна оннук дьону аллаханын убаастыыбын даҕаны. Бэйэм ол ойууну даҕаны, удаҕаны даҕаны көрбөтөҕүм. Наһын билэттиибин. Сөптөө. Оннук дьоннор баалларын уонна кэнники да бу Ити экстрасенстэр эҥин диэн дьоннор элбээтилэр. Алгыстар сыттар да диэннэр дьоннор элбээтилэр. Сиэр-туом бу бүтэһик бэһиэскэ былаас эстибитин гэннэ алдьархайын сайынна дьоннор ону итэҕэйэр, туттар буоллулар. Саха итэҕэлин, саха дьоно ырыалыыллар, тойуктууллар, оҕолорун үөрэтэллэр детсад саҕаттан. Ити эллэхэй биһирэбиллээх суол. Оттон мин олоҥхолообутум диэн чэ, аҕыс уону ити алгыска туохтаабытым кэнниттэн 80 сыллардаахтан хаҕаланыытын онтон хаҕаламмыта буолан баран кыттыытын маассабайга тахсыытын олох кэнники таххыбытым уоннаттан ол олоҥхоҕо хайдах кыттыбытым туһунан уже кэпсээн турабын уонна ити алгыска хайдах кыттыбытым туһунан ити эмиэ аҕынным Уонна тыл мин дьарыктамматах дьарыгым диэн дьиҥинэн суох буоллаҕа дии. Барыга барытыгар оттон кыттан иһэбин, сатаннын сатамматын кэпсээ диэтэхтэринэ кэпсиибин, кытын диэтэхтэринэ кыттабын. Сатаннын сатамматын. Дьэ онно барытыгар барытын ситистим, барытын кыайдым-хоттум, ону туохтаатым диэн дьонтон ордук тугу даҕаны үрдүктүк туттан ону кэпсиир тугум да суох. Атын оннук алгысчыттар дьоннор баалларыттан, үөскүүлэриттэн наһаа үөрэбин. Өссө утумнааччылар да бааллар дии саныыбын, үтүктээччилэр да бааллар дии саныыбын, өйөөччүлэр да наһаа элбэхтэр. Сэттэ. Оннук уоннаттан кэпсиир буоллахпына, кэпсээним да элбэх уонна ол сэбиэскэй кэминээҕини олорон кэлбит олохпун баһааҕырдыахпын эмиэ баҕарбаппын. Бу аныгы олоҕу олох биһирээн оннук кэпсиирим эмиэ туох да суох курдук. Уонна олох олорорбут үчүгэйдик буолуон буолуохпутун наада, сахабыт тылын умнумуохпутун наада. Кылаамныа да тылбытын умнумуохха наада, үгэспитин олох тутуһа сылдьыахха наада, сиэрбитин-майгыбытын олох тутуһа сылдьыахха наада, нуучча тылыгар олох наһаа охтумуохха наада уонна сирбитин-дойдубутун саамай кылаамныа ону харыстыахха наада айылҕабытын туруулаһыахха наада бэйэбит көҥүлбүтүн, бырааппытын уонна сирдибитин-дойдубутун, үгэспитин, тылбытын олох умнубуохпутун наада. Дьэ ону умнубатахпытына, ону тутустахпытына, биһи инникитин даҕаны үчүгэйдик олоруохпут дии саныыбын. Мин курдук санааччылар арааһа элбэх буолуохтара. Уонна тугу этиэхпиний, оннук бэйэм санаабын итинник эттим. Күн аайы хаай да хаай буолар этэ. Дьэ хайаан да олоҥхолоо, хайаан даҕаны дьэ һырыт, туохтум этэ дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээ диэн ити көрдөһөргүт курдук. Мин олоҥхоһут кырдьык буолбатахпын, дьарыктаммытым. Кырдьык ис сүрэхпиттэн туохтаан баҕаран туран дьарыктаммытым. Ити олоҥхону дьарыктанан үлэлиир алдьархай ыарахан. Билигин ити оҕолор, кыра оҕолор алдьархай аатырдылар, лауреат иҥин буолаллар. Ити наһаа үчүгэй биһигини бу кырдьаҕас көлүөнэни сүрдээҕин ордон хаалбыт көлүөнэни сүрдээҕин сүргэбитин көтөҕөллөр. Уонна оннук дьоннор үөскээн да аастылар, хата баттаһаннар. Холобура ити биһи биир дойдулаахпыт Солобуйап Афанасий Дьөгүөрэбис ийэ олоҥхоһут буолбута. Ити телевизорга элбэхтик көһүннэ. Японияны кытта Японияҕа баран ити Томская Дарья диэн Дьааҥы олоҥхоһута баар кырдьаҕас эмээхсин тоҕуһуонуттан таххыбыт эмээхсин. Ол эмээхсини кытта Японияҕа баран олоҥхолообуттара. Ол кэнниттэн оҕонньор гран ылан, дьэ, биһирэбил наҕараада ылан, харчы ылан алдьархайын үөрбүт-көппүт этэ. Манна миэхэ ол оҕонньор этэ биир дойдулаах буолла миэхэ кэлэн сылдьар этэ. Кини ити олоҥхоһут буолан эмиэ олоҥхоһут аатыран барда. Сиэнэ эмиэ олоҥхоһут буолбут эбит хаһыакка игин таххыбыта. Ааҕан билэн көрө сылдьабын. Ол сиэнин эһэтин туйаҕын хатарар киһи буолуон сөп олоҥхотун салгыы олоҥхолоотоҕуна. Итинник дьоннор бу Афросинья диэн туох баар этэ ити учуутал Кырдьаҕас киһи ол олоҥхоһуттары оҕолору эрчийэн олоҥхолообута, элбэх оҕону үөрэппитэ, билигин да биллиилээх олоҥхоһуттар бааллар. Уонна 2000 сыллаахха түбэһэммин дьигинэн олоҥхо өссө барбытым манна дьон тойуксуттара эҥин. Арай туохха тиийдим балаҕаҥҥа Нам балаһаҕыныгар киирбитим, ол Афросинья оҕолорун үөрэтэ сылдьар этэ, уонча оскуола оҕото баар этэ, олоҥхоҕо бэлэмнэнэ сылдьаллар этэ. Уонна ким да суоҕа этэ, онтон онно кэтэһэ олордум. Ол олордохпуна биир эдэр чүөчэ киирэн, «Оо, хата билэр эбит Михаил Михайлович, дьэ биһиэхэ көмөлөс эрэ, олоҥхону олоҥхолотоору гынабыт. Баара-суоҕа икки эрэ киһилээхпит. диэн көрдөстө. Аллахын соһуйдум. Ханна да ханна да олоҥхолообатах Тугу көрдөстөхтөрүй? Суох, аккаастаныы бөҕө кырдьык ээ. Онтон хайдах мээнэ туохтуохпунуй? Көрдөспүттэрин кэннэ сөбүлэстэҕим дэтэ ол мин ханы саҥа үөрэппит киһи үөрэтэн эрэр киһибин. Инньэ гынан дьэ эһи тылгытын быһа гыммаккабын толоруом, кыттыһыам диэммин тугу билэрбин. Онно дьэ Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр олоҥхоттон ат ырыатын ат ырыата диэн ырыаны бэлэмнэнэ сылдьыбытым. Онтукпун олоҥхолоон иһитиннэрбитим. Онно хоту улуустан биир дьээдьэ кэлэн аты аатын умнан кэбиспиппин. Эдэсэ миигиннээри эдэр дьээдьэ этэ кырдьаҕастарга. Ол кэлэн олоҥхолообута Ньургун Боотур олоҥхону Афросинья буоллаҕына оһоҕо алҕаабыта. Ол кэнниттэн убайым Дмитрий Иванович олоҥхолообута. Ол кэнниттэн дьэ миигин кэлэрдилэр. Хайдах эрэ күүспэр күүс эбиллибит настырыанньа улаханнык дьэ туохтаабыт курдук буоллум. Көҕүйбүт курдук дьэ. Олохо үчүгэйдик таҕыста быһыылаах олоҥхолообутум. Онно ити Тихонов ким этэй ааттарын дэлби аны киһи да аатын өйдөөбө буола хаалбыппын. Высокого Афросинья диэн этэ. Ото бу Тихонов Константин Тихонович диэн Торуо Хомустаахха сэбиэттээбит иҥин эмиэ олоҥхоҕо туохха иҥэр улаханнык кыттар киһи баар этэ. Ол комиссия эҥин сылдьыбыта. Кэнники миэхэ элбэхтик көмөлөспүтэ, санаабын көтөхпүтэ. Ол 2000 сыллаахтарга этэ, онно олоҥхолооммун диплом ылбытым иккис миэстэлээх уонна быычыкаан сувенир биэрбиттэрэ. Манна баары да суоҕа дуу ылан туох мааман онтукпун ити кэриэс гынан ууруна сылдьабын. Оннук аны билигин ити кыайан алгыстаабат даҕаны, олоҥхолообот да буола хааллым. Ыарыы да ылла быһыылаах кырдьык ыаллар буола хааллым. Уонна мин ону тугу үҥсэргиэхпиний. Это баар суолу кэпсиир буоллаҕым дии. Ити 963 сыллаахха манна ким бэйэтэй диэн ким этэй баара автолавкалаах сэттиэ Ол суоппар этэ ол автолавкатыгар эрэ кэлэн салгын араадьыйата атыыластым. Оһоҕоно бастакы радиоприемник транзисторунай. Ол радиоприемнигы манна ийэлээх аҕабыр иһитиннэрээрибин радио онунан иһитиннэрэн ылбытым. Дьэ ол араадьыйаҕа арай хомус тыаһа кэллэ. Сэттиэ. Оллохун сэргээтим Оллоху үчүгэй баҕайы эбит. Ол саҕана биһиэхэ манна тутууга дэлээнэ үлэлиир Татаарынап Сэмэн диэн эдэр киһи баар этэ. Олоро сылдьыбыта. Ол киһиттэн Бээрэ бу хомус диэн араадьыйаҕа иһиттибит, оллоху үчүгэй эбит. Эн хомуһу көрбүтүҥ дуо диэн мас эрбии туран уокка оттор масы. Ону киһим ээ мин көрөн, оҕо иһиллэн көрөр этим диэн. Оччоҕуна эн көрбүт буоллаххына, билэр буоллаххына, миэхэ кумааҕыга уруһуйдаан кулу, хайдах этэй, быһыылаах этэй диэн, төһө улахан этэй диэн. Ону киһим хаарга уруһуйдаан көрдөрдө уонна дьиэҕэ киирэн тетрадь иһигэр уруһуйдаата. Онтон маннык-маннык диэн. Ону этэ мин подробно ыйыттаҕым диэн. Бу тимирэ туохтан оҥоһулларый, бу тыла туохтан оҥоһулларый, төһө чараас халыҥ буоларый диэн. Дьэ, быһа холоон омоонун эрэ. Дьэ онтон баҕа санаа киирдэ. Бу хомустары диэн көтү борустай эбит ээ, киһи оҥоруо эбит ээ дии санаатым. Эттэ, оннооҕор аҕам уус дии. Ама таҕар диэммин. Дьэ даар, боробулуоха ээ ол саҕана боробулуоха да суох, тимир да көстүбэт. Дьэ сүүрбэлээх тоһоҕо баар этэ, улахан тоһоҕо. Ол тоһоҕолору дьэ таптайан, арааһа уонтан тахса хомуһу оҥордум. Ону сараас табыллыбатаҕа эттэ. Алдьархай уустук, дьэ чэпчэйии бөҕө эттэ. Улахан дьэ уус курдук, тиритии-хорутуу. Ээ онтон ол туоҕум буоллаҕына, тылым буоллаҕына дьэ хотууртан оҥоһуллар үһү диэн эмиэ хотууру быһан эллээн, төһө кыалларынан дьэ ол төһө кытаанаҕын, имигэһин буламмын дьэ моһуонаабы чатараат ылыыһын үтүктэммин, уруһуйдаммытын үтүктэммин хомус оҥордум. Дьэ онно бастакы хомуһум таах омооно эрэ. Онтон улам-улам, улам-улам чочуйан, улам-улам чочуйан ол уруһуйдаммыты көрөн маннык этэ, оннук этэ диэн туохтааммын, ааламмын уонна охсон көрөн тыаһын истэбин. Дьэ онон тыаһын чочуйан, били радио истибитим курдук. Кэнники үөрэнэн-үөрэнэн туох эрэ тыаһы таһаарар. Хайдах эрэ хомуска маарынныы тыаһы таһааран, таһааран бардым. Ээ, хас даҕаны уонча хомуһу оҥордум. Бастакы хомуспун ити Новгородова Марфа Иннокентьевна ылбыта кэлэн. Ээ, хантан истибитэ буолла? Эн хомус оҥорор үһүгүн дии тураан. Көрдөр эрэ миэхэ ол хомускуттан. Ээ, ону хомуһу диэн хомус буолуо да диэтэҕим дии. Ылан көрдөрдүм. Аны ылан охсон көрөн баран, чэ бу биир хомуһу аҕал диэн биир хомуһу илдьэ барбыта. Онтугутун туһаммыты туһуга да билбэппин ыйыппатаҕым. Онтон оҕордук дьэ такыйан оҥостон бэйэм охсо үөрэнэммин ону оҕолор билэннэр истэннэр учууталга кэпсээбиттэр. Ол саҕана мин художественнай самодеятельность диэҥҥэ оҕолорго оттон бу манта ыраахта сылдьар буоламмын кыайан да кыттыбат этим. Куруук киэһэ куруук киэһэ тиийэбин, киэһэ кэлэбин. Түүн сырыылаах киһи курдук этим. Ол сылдьаммын учууталга Аана Дмитриевна этэ, ол саҕана бэһис кылааска кылаасыбыаппыт. Дьэ ол онно кэнсиэргэ кытынным. Оһоҕуна ол 63 сыллардаах диэки туох усилителининэн электричество даҕаны суох быһыылаах этэ лампа уотунан. Дьон ол хомус билигин миисэ эһиэхэ хомус тыаһын иһитиннэрэ охсон иһитиннэриэ диэтилэр. Дьэ да били айдаара турбут оҕолор Хомус тыаһаатын кытта уу чуҥку буола хаалла. Бэйэм да соһуйдум. Ээ, туох алдьархай алдьархайы соһуйдум. Алдьархай үчүгэйдик истибиттэрэ. Уонна хайдах охсорбун, туох диэн охсорбун билбэппин. Сэттэтэ тугу биэ-биэ эҥин диэни эрэ таһаарар этим. Оннук ити биэ биэ күөрэгэйдиир этим уонна саамай кылаабынайа күөрэгэй ырыатын тиктэр этим көтөр ырыатын иҥэн чэ тугу аһатыырбын барытын чэ ээ алдьархай истибиттэрэ ээ тоҕо ааспыта эттэ Онон Свиновоев Николай Егорович Оһоҕоно оскуола дириэктэрэ да саас дьэ фестиваль буолар оскуола фестивала буолар Намҥа диэтэ Дьэ онно хайаан да кыттаҕын диэн инньэ диэтэ. Нуучча тылын үөрэтэр аһаҕаны учууталым буоллаҕа дии. Хайдах барарым буолла диэн. Дьэ бачча чааска буолар, мин кэтэһиэҕим. Эн хайаан даҕаны кэлэҥҥин, ол фестивальга хомускун илдьэ кэлэн хомус оонньуох, хомуска оонньуохтааххын эттэ диэтэ. Оннуттан Оһоҕону массыына гына ханта кэлиэ такси бэлэсэбиэтинэн тиийдим. Дьэ даҕаны кулууп иһэ тобус толору оҕо эттэ. Аны туран иннигэр кулууп иннинэн сиэнэ иннигэр дьон бөҕө олороллор аны санаатахпына комиссиялара быһыылаах эттэ. Дьэ онно Олох атаҕым сап-салыбырас буола хаалла, илиим олох маннык буола хаалла. Тиритии бөҕөнү тириттим, ыгылыйан хаһан да онно улахан сиэнэ оонньооботох Дьэ ол да буоллар оонньоотум, тугу сатыырбын. Икки. Ол гынан баран онно наһаа уһуннук оонньооботоҕум кырдьык. Ээ да бүппүтүм кэннэ һуу-һаа дьэ һуу-һаа бөҕө буолла оҕолор. Оонньуур кэммэр эмиэ уу чуумпу буолбуттара. Ол ордук ааспыта. Онтон сыанаҕа тахсыбытым кэннэ кырдьык Николай Егорович онно баар эбит кэлбит. Ээ тахсыбытым кэннэ Николай Егорович мөхтө. Олох кылгас баҕайытык оонньоотуҥ, тоҕо уһуннук оонньооботуҥ диэтэ. Инньэ диэн хата моҕоллоох хааллым. Тоҕо хайыахпын оттон ээ хайдах да гынар кыах суох. Кэлэн кыттыбыппар баһыыба буоллаҕа дии. Ээ Онно хаттаан турабын, сэттиэ. Ол кэнниттэн ол туһунан хаһыакка да ханна да туоҕу даҕаны аахтыбатахтара. Онтон туохха училищеҕа үөрэн, оскуоланы бүтэрэн баран, 65 сыллаахха СПТУ два онно арааһынай оройуоннартан бары баар, оҕо элбэх сүүһүнэн киһи. Дьэ онно эмиэ фестиваль буолла. Ол фестивалга дьэ группалары биһик биһик бастакы группаларбыт тыраахтар туоҕар. Онно кырдьаҕас преподавателлээх этибит. Бу ким диэн этэй бээ өйдүүр этим да. Ол преподавательбит дьэ киэһэ бэлэмниир. Ол кэнсиэргэ кытта, фестивалга кыттааччылары. Дьэ ким хоһоон ааҕар, ким ырыа ыллыыр, ким үҥкүүлүүр, ким кэнсиэр интервью оонньуур, барытын кэпсэттэрдэ. Дьэ уочарат миэхэ кэллэ. Эттэ, хайаан да миэхэ кэлиэхтээн билэ олордоҕум. Тугу кэпсиэх, тугу туохтуох баҕайым. Хоһоон да аахпаппын, ырыа да ыллаабаппын. Үһүйээни кэпсиэхпин хайдах эрэ туох курдук эттэ. Удумунуо суох курдук. Ол арай өйбөр ол хомус түһэн кэллэ. Эттэ. Саҥарбыппын бэйэм да билбэккэ хааллым. Ээ мин хомуска оонньуубун ээ. Ээ ону хомустааххын да диэҕэр диэтэ. Ээ баар диэтим, бэйэм оҥорбут хомустаахпын. Дьэ оччоҕо онтуккун илдьэ кэлэҕин уонна кэнсиэргэ онон кыттаҕын. Онтон атыны эйигиттэн тугу да ирдэнэбэппит. Босхолоно хааллым эттэ. Дьэ олох дьарыктана сырыт. Дьиэҕэр өссө көҥүллээн ыытыахпыт эҥин диэтэ. Тоҕо да хомуспун ылан дьарыктана сырыттым эттэ. Уонна испэр саныыбын, оо дьэ бу бачча элбэх үөрэнээччилээх бүтүн ыспытыыга биир эмэ хомусчут баар ини диэн эттэ. Олох ким да оонньообот этэ хомуска. Олох истибэт этим. Инньэ диэн аллахай эрэнэр да хай этим. Биир эмэ баар буолуо диэн. Дьэ да кэнсиэр бүтүөр диэри биир да хомусчут суох. Дьэ уонна хомуска оонньообуппун ону иһиттилэр. Хайдах эрэ улахан ноҕуруйаах курдук буола хаалла. Хас туох аайы миигин сыҥыраллар. Олох училищеҕа хара билэм ол биллэрэ киһи курдук буолаан. Ол кырдьык киэн тутуттуу санаам кэлэр. Ороҕор кырдьык кыбыстабын даҕаны, ама туох аллахайы. Мин эрэ хомусчуппун. Хомустаахха манна кэлэн хомус оонньообутум эмиэ. Училищеларбын кытта. Дьэ онно даҕаны кулууп үрдүттэн буор хаккырыыр курдук буолла билээммин. Халаабат эттэ. Эттэ. Ол хомусун истэ. Эттэ. Ону хойукка диэри бу Бөтүрүө бэлигиэттээҕин билэллэр өйдүүллэр эбит. Онно оонньоон тураҕын хомуска диэн. Эттэ. Дьэ ол кэнниттэн эмиэ хомуска оонньооботоҕум. Эттэ. Ким да оонньообото. Ол кэнниттэн дьэ бу Николай Евсеевичтааҕын оҕолор таххыбыттара. Эттэ. Ону буолла бу ким били хомус уйбаан хомуйталаан республика хомустарын дьонно радио дьону истэн онтон ылата дьэ бу били бу олоҥхо тэнийбитин курдук онтон ылата тэнийбитэ ити Николай Алексеевич олох хомустаахха олох бастакы хомусчут туохха киирбит киһи биллиигэ көстүүгэ киирбит киһи мин инньэ дии саныыбын онтон алгысчыттартан ынырыктартан тойуксуттартан саамай улахан бу хомустаахха ол намылҕа баар Мин оннук саныыбын. Дьэ ол олоппоско олорон эрэ ылла олорбутун алдьархайын мин саллыбытым. Ол дьэ бу айылҕаттан дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор ким да көрдөспөтөҕүн, ким да кыһаллыбатаҕын үрдүнэн күүстэринэн кэлэннэр ыллыы-туойа олороллорун алдьархайын сөхпүтүм. Бу кэнники эттэ кыттаммын туох фестивалларга кыттан Орлова Яна Петровна сэргээбитэ, сэргээн ол ким Жирков Евсеевич ким этэй умна бэстим ол сэргээн поддержкалааннар бу Дмитрий Иванович бэйэтинэн өссө мин хомуска оонньуурбун кини юбилейыгар истибитэ. Биэһэн сааһын туолуун туолуутугар юбилей оҥорбут, онно оҥорбутугар онно хомустаабытым. Николай Егорович онно эмиэ баар. Хомуска оонньообоккун да диэн тутан көрөр. Онтон онно сиэппэр баарын биллэ быһыылаах. Аҕалбата. Онтон ылата ким билэр Дмитрий Иванович. Онтон ити Дмитрий Иванович салайар били дьүрүл ансаамбыллара билэннэр, оннука сэргээннэр бэйэлэрин чилиэннэрин курдук олох көрөллөр. Биһи коллегабыт дииллэр. Илдьэ дииллэр ээ. Хантан мин кинилэри коллегалары буллахпыный? Кинилэри кытта тэҥҥэ сылдьыбатаҕым. Кинилэр курдук аатырбатах киһи буоллаҕым. Арай биирдэ куоракка киирэ сылдьыбытым, кырдьык кыттыһан онно кыттыһан биирдэ кыттыһан турабын эмиэ хомуска оонньоон иҥнээн турабын инньэ гына кинилэр билэллэр оннук. Көмөлүйэр сүрэхтэрин чопчута дьылымаҕын аттах дьөрөбүнэ дьырылатта кыс бахатыр кылан бэрдэ дьоллоох ытыскытыгар сомсонулар дорого буолуохтун. Хантан ханна кимтэн кинне ханныгаттах уолан бэрдэ кэстүгэн кэпсэтиҥ диэтэргит бу тоҕус хаттыгастах добун маҕан халлаан ма олохсуйан үөскэбит үрүҥ артойон оҕолох үрүҥ арылхотун ийэлээх үрүҥ былыт үктэллээх үрүҥ уолан тайы диэн буолабын. Улуу Кыайыы күнүнэн! Ура! День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Обгорелые в пыли, этот день мы приближали.